Shwmae, sut mae 2025? Dyma fideo gan ddisgyblion Bryn Tawe I ddysgu ychydig o Gymraeg I chi. Beth am y corff? Mae anodd arna I. I have a cold. Achoo! Mae anodd arna I. Dwi wedi torri fy mraig. I have broken my arm. Dwi wedi torri fy mraig. Dwi wedi blino. I am tired. Dwi wedi blino. Sut mae'n sôn am y tywydd? Mae'n oer heddiw. It's cold today. Mae'n oer heddiw. Mae'r tywydd yn braf heddiw. The weather is fine today. Mae'r tywydd yn braf heddiw. Mae'n bwrw glaw. It's raining. Mae'n bwrw glaw. Mae'n gymylog heddiw. It's cloudy today. Mae'n gymylog heddiw. Mae'n bwrw eira. It's snowing. Mae'n bwrw eira. Mae'n rhy doen. It's too hot. Mae'n rhy doen. Sut mae achub I fwyd? Gai I brechdan os gwelwch yn dda. Can I have a sandwich, please? Gai I brechdan os gwelwch yn dda. Oes ti'n eisiau rhywun ia? What do you like to do? Oes ti'n eisiau rhywun ia? Ga I ddisgled o goffi o sgwelwch yn dda? Can I have a cup of coffee, please? Ga I ddisgled o de o sgwelwch yn dda? Gai diod o sgwrdd dda. Can I have a drink, please? Gai diod o sgwrdd dda. Mae'n amser cinio. It's lunchtime. Mae'n amser cinio. Beth am sôn am yr ysgol? Oes gwaith cartref gyda ti? Do you have homework? Oes gwaith cartref gyda ti? Oes dillad addysg gorfforol gyda ti? Do you have your PE kit? Oes dillad addysg gorfforol gyda ti? Ble mae fy amserlen? Where is my timetable? Ble mae fy amserlen? Mae Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Welsh, English, Maths and Science. Mae Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Wyt ti wedi colli bus? Have you missed the bus? Wyt ti wedi colli'r bus? Ble mae Dyw ysgol? Where is your school uniform? Ble mae Dyw ysgol? Dwi yn y tîm pêl-droed. I'm in the football team. Dwi yn y tîm pêl-droed. Sut mae cyfarch yn gilydd yn Gymraeg? Diolch yn fawr, thank you, diolch yn fawr. Prynhawn da! Good afternoon. Prynhawn da! Bore da, shit wyt ti? Good morning, how are you? Bore da, shit wyt ti? Will I meet him here? See you soon. Will I see him here? No star, good night. No star.